Jambo aje nicaye ngaha kubera ntuzenga Yunas ntuzenga mushushu wanje araryamye akora mwijoro jewe ntangura ubumwe ngira ngende mu kazi navuye muri ntuzenga muri gym rero nkeneye kurya ubu nyene kubera ndashonje cane. Azi ukuntu hashushe ngaha nyene umunsi hanyuma nkaca ngira ntuzenga ibintu bishushe naho sinzi. Ubu ndahejeje kurya anaga fresher ngahanya hanze nakunda ntuzenga ete ngahanya muri Sweden umugani ntuzenga ni gato cane hashushe ngahanya bisigura ko gukazi nta numwaza ntuzenga bajya client ntibaza kuba ninde shaka kugura ntuzenga amafoteli hamaze ukunya hanze n'umunsi just nogenda bose azoca bagenda muri plage nanje ndashaka kugenda muri plage ndakunda muri plage weje sinkunda kugira ubito gute nadar mwandike kuno vyitwa nje nkunda kwicara harya gusa muri ntuzenya kuraba abandi bakora bari mu mazi jewe mfise ntuzenga igitabo ciwanje canke mfise ibintu vyiko ndarya vy'amashokola ntuze ibintu biryoshe vyo kurya gusa impande yanje nivyo nkunda ndi muri plage sishaka kugenda ku kazi ntuze nka Yunas umuhungu wanje sinzi ko navuga umuhungu canke nkavuga umu boyfriend je shaka kuvuga ikirundi gusa shaka gucanga cane rero uzi boyfriend iri kuno citwa mu kirundi mwanyandikire kuba ashaka kubimenya rero shaka gucanga je gituma natangura ntuzenga iyi channel abana channel yene si mu kirundi naho kubera ndabona ntuzenga abantu benshi ngahanya baba mu Burundi mugabo badakunda kuvuga ikirundi ngace sinzi jewe ndazi ko ikirundi canje na jewe kitacumvikana nka cane muga je nshaka kukimenya kandi je ndi proud cane kuba umurundi ndi proud kuba umurundi kazi ndakumbuye ntuzenga ndakumbuye ntuzenga n'ubu ibintu byose byo mu Burundi rero ngaha nyano za jane benshi ntibashaka kuvuga ikirundi je sinzi je ndazi abantu benshi ngaha abarabu canke abandi bantu bataba ngaha bavuga intuze kirimi cabo neza muga je sinzi kubera ki twege twabarundi duheba kuvuga ikirundi cacu dushitse ngaha mu Buraya je ntavyo numva cane kubera ni benshi cane batazi ikirundi kandi n'abana bavukiye ngaha b'abarundi badashaka kukimenya ikirundi canke ntuzenga abavyeyi babo ntibabigisha kuvuga ikirundi muhira nka twebwe igihe twashitse ngaha twaravuga ikirundi muga ntitwari tura oblige kuvuga ikirundi nico gituma rero twasha twibagiye gatoyi kuvuga ikirundi muga burejewe nkuze shaka rero kugaruka kuvuga ikirundi canje kubera je sishaka ngize umunsi twege tuzogira ntuzenga abana jewe na Yunas ntashobora kuvuga ikirundi wewe ashaka kumwigisha ntuzenga igiswedwa ciwe je shaka rero kwigisha ntuzenga ikirundi ciwanje ku bana banje nico gituma rero natanguye ntuzenga ishana kubera shaka abantu benshi shaka bose abantu bari mu Burayi batangure kuvuga ikirundi kubera
turakeneye kuvuga ikirimi cacu, turakeneye kweri kuvuga ikirimi cacu kubera ikintu nka barabo bose abantu bose bavuga ikirimi c'iwabo mugapana twebwe ni twebwe twenyene abantu n'abakongomani bafise nka amashana y'iwabo bavuga ikintu nka ikirimi c'iwabo muga twebwe sindabona nka simbona nka ama YouTube channel menshi abantu baba ngaha baba ngaha mu Buraya bavuga ikirundi bavuga icongereza gusa canke ikindi kirimi kubera ko tuguma tuvuge ibindi birimi bitari bwacu cishaka rero dutangure kuba proud katuri abarundi dutanga kuvuga ikirundi sesinze juru cyaka kuvuga rero hageze amasaha hageze menshi nkeneye kugenda mu kazi muga ingo tujane ubu rero tugenda muri ntuzenga muri restaurant ahantu harugaye ntuzenga kanini cyane rero nshaka kugenda rero none ngo niyona zafata ntuzenga telefone nicyo gituma vuga yambo Jonas yambo jewe nshagura iyi inka